Bahar da gel. Eskiden nasıl? Isınıyor mu öğrenci? Nerede lan sen? Nasıl yok lan? 15'ini alsana. En köşede. Saat kaç oluyor? 11-15. 11-15. Servis yapıyor. 15'ten falan tutmayabilir miyiz? Burada nereye gideceğiz çarşıya? Çarşıya nasıl gideceğiz burada? Var mı araba? Valla. Şurada uçak koydu. Var mı? Nereye bağırıyor? Nereye bağırıyor? Uçak koydu. Tornavida burada mı? Tornavida lazım var. İlk bir tane. Cebiden geldi mi? Hadi gelin lan. Ne olacak? YouTube'a yayınlayacağım. Kılamayı hırgı çekilacak Süleyman. Süleyman. Kılamayı hırgı çekeceğiz. Keşke paramızdan şey geldi. Tekerler de. Tekerler de. Ön teker takacağım. Öteki mi daha durayım? Göstereyim mi? Hadi mezar çok hadi. Şeyini çıkart. Kendini çıkart. Kim daha iyi? Hadi burada yazıyorum. Biz. Kısa önüm.
Tabii devam hocam. Bak bu desin. Siz arabayla mı geldiniz? Arabayla mı geldiniz? Bir şey bırakabilir misiniz adliyeye? Ha? Otobüse bineceğim. Ondan geldim. Ben de arabamı bıraktım. Ona sorsana. Saat 12 otobüse bineceğim o yüzden. O zaman da biter herhalde. Biter mi o zaman herhalde? Şu? Oğlum sana hafta geçsin. Paramızda rezil oluyor. Lütfen bir yorumda kapatın ya. Bazılarından da tuttum. Anahtarı versene.